Ia, e faatalofa atu i lenei taeao fou i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu, suafa manumalo o Iesu Keriso, mai lava i le tapuaiga a le Ao Mamalu o le Malo, ia, le Faigamalo, Tumua ma Pule, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, ia aemaise foi le tapuaiga mamalu a si o tatou atunuu. E le faagaloina foi le faafetai i auauna a le Atua i le tatou atunuu atoa, aemaise le tatalo i aso uma aua le faatinoina o le galuega a le Matagaluega o Leoleo e feagai ai ma galuega. Ia e faafeiloai atu foi i le mamalu ma le paia o le au tusitala i lenei taeao. Ia, mo le silafia o lea e faaauau e le matou ofisa le anapogi o lenei aso. O lona uiga e le umi tele se tatou faatalanoaga. Ae faatalofa atu i lenei taeao fou. O le valaau atu ia, e fai foi se update a le Matagaluega i galuega faatino, aemaise foi ia campaign o lo o faagasolo i le tea atu o fualaau faasaina, ia ma nisi o mataupu sa tulai mai i lenei vaiaso ma le vaiaso ua mavae, ia e moomia ai sina faamalamalama mo le silafia e le atunuu. Mo le silafia o le update i a matou osofaiga a leoleo e ala i fualaau faasaina, mai le aso 12 o Ianuari tausaga lenei seia paia ia le aso 27 o Ianuari 2026 o le tausaga lenei, e 8 ia osofaiga sa faatino ai mai le va lea i le aso 12 o Ianuari le tausaga lenei agai le aso 27 o Ianuari le tausaga lenei. E toa 37 i latou na molia ai. 37 latou na molia mai osofaiga ia e 8. E 31 ia alii, ia ae 6 tamaitai. 31 alii ae 6 tamaitai. O le 17 tausaga le laitiiti i le va o le 17 tausaga i le 50 tausaga le matutua o i latou sa molia ai. Ma o mea sa maua lea ua outou silasila i ai. O se vaega o fualaau faasaina e i ai maluaga, o le aisa, ia o paipa e ula ai maluaga, ia aemaise foi ia le auupega e pei ona outou silasila i ai, ia ma seleni sa seize mai le taimi o le osofaiga a leoleo. O nofoaga sa faatino ai osofaiga ia e 8, sa faatino i afioaga o Siusega, ia o Falelauniu, Lotopa, ia o le talafatai i Apia i Saleufi, Piu Falealili ma Sapugaoa, ia ma Solosolo. O nuu e omai ai latou ua molia, e iloa po o se taimi o lenei vaiaso ia, ona tuu atu lea i luga e leoleo ata o i latou ia, e 37. Ae mo le silafia ia, mai nuu ia o Aleisa, o Leogeo, o Moamoa, Saleufi, o Vaiusu, Sapugaoa, Siusega, Salelavalu, Samatau, Falemaauga, Savalalo, Salelologa, Nuusuatia, Tufuiopa, Saleaaumua, Samaka, Alamagoto, Tautuuta, Lotopa, Tuanaimato, Tufulele, Leauvaa, Piu Falealili, Poutasi, Saleimoa, Faleasiu, Solosolo, ia ma Safotu. Taeao po o le faaiuga o le vaiaso, ia tuu atu ata i latou ia sa molia i raids mulimuli ia. Ae le i see atu i isi mataupu, ia o la ua molia uma i latou. La ua fuafua e valaau i le aso 2 o Fepuari le isi vaega, aso 9 o Fepuari ma le aso 16 o Fepuari i le tausaga lenei. O moliaga, ia o lo o molia i fualaau faasaina sa maua e pei ona outou silasila mai ai. A o le i see atu i isi mataupu e pei ona fia maua ai se feiloaiga i lenei aso, ia e le itiiti le agaga faafetai i le lagolago a le atunuu. E le gata i lea, ia o le faigamalo e ala i le Minisita o Leoleo, le Afioga i le Palemia, ia aemaise foi ia le tapuaiga o Samoa atoa i le tele o faamatalaga sa tuuina mai, o lea e mafai ona faaauau ai lava le galuega a leoleo. E faafetai i alii ma faipule o nuu taitasi sa matou feiloai, ia ma faatino ai nisi o galuega e pei ona outou silasila i ai. Ia o le talosaga foi lena i fualaau faasaina i lenei vaitau. O ai lava e i ai lava se faamaumauga, o ai o silafia e ni aiga, o se nuu po o le a lava se mea e i ai nisi, ia o lea e matala le tatou ofisa. E O le faamuamua lea o se isi o faamuamua o galuega faatino o le tausaga lenei. Ia, e le toe malolo mea ia. E lea la ae aoga, ia, e le toe tuuaunoaina e le matou Matagaluega le faatinoina o osofaiga ia i latou o lo o latou faataua ia ma latou umiaina ia fualaau faasaina. Tatalo atu foi i nuu taitasi, i alii ma faipule, aemaise foi le tapuaiga a le tatou atunuu e lagolago i le faatinoina o galuega a leoleo i so o se mea. I mataupu lona lua sa fia oo i ai se tala, ia mai le piliota lava lea, 12 Ianuari seia oo mai i le aso 27 o Ianuari, ia e 3 ia maliu, maliu o lea sa lipoti mai i le Ofisa o Leoleo ma faatino ai le suesuega. Mo le silafia, aso 23 o Ianuari i le tausaga lenei, sa lipotia mai ai se maliu o se alii Saina, o se tamalii mai Saina e 46 tausaga, o se sitiseni Saina mai le atunuu lea o Saina o lo o faigaluega i se fale isinia ma se falepau a nisi foi o le au Saina i inei. E i ai maliu, ia sa maua atu i le taeao e le aufaigaluega o lo o maliu i le nofoaga lea e i ai le pisinisi e i ai le fale, le potu e nofomau ai. Ia o lo o faaauau suesuega i le maliu lea. O la foi ua tapa le pule o le maliu, ia ma aumai le poloaiga e fai le taotoga faapitoa. A o le suesuega a leoleo sa faatino, e le o mafai i le taimi lenei ona maua se solitulafono pe na aafia ai foi le ola o le ua maliu. Sa i ai ia CCTV o ata, ia sa i ai foi molimau o nisi o lo o i ai. Ia e le o i ai se soligatulafono na oo ai mo le taimi nei, ae o lo o faaauau pea le suesuega. Ia a maea le taotoga faapitoa e pei ona poloaiina e le pule o maliu, ia ona maua lea o se isi vaega o le suesuega. O le maliu lona lua mo le silafia, o se tamaloa e 43 tausaga mai Tiavea ma Samusu. O i latou ia sa agai e fagota i lea vaega o le latou afioaga i Samusu tai ma Tiavea, ia e toafa latou. Ia faapea ona fagota i le po o le Aso Faraile na tea nei, aso 23 Ianuari, seia malama le taeao o le Aso Toonai. Sa i ai se to faatautau ma ni timuga ia ona sesetai lea o le faiva a nai tama ia i tai i le sami, faasaoina ai le isi toatolu. Ia e le mafai ona toe foi ifo ia si tamalii lea, 43 tausaga. Sa faatino le search and rescue a leoleo tuufaatasi ma le FESA, Aso Toonai, Aso Sa, Aso Gafua, ia ma ananafi e le i faamanuiaina mo le tino, tino maliu. O lo o i ai le fuafuaga a maea le aso lenei i le sailiga a leoleo ma le FESA, ia la o foi, sa faatino foi le au diver, le au maulu i le sami, e le i faamanuiaina. A faaauau le suesuega nei ae le faamanuiaina, ia ona i ai lea o se isi faaiuga e taofia ai mo le taimi nei seia maua se isi faamatalaga e faaauau ai. Ae sa faatino lava le search and rescue i le aso na lipoti mai ai. O le maliu lea faaiu, ia mo le silafia o le teine sa taofia, o lo o taofia i lalo o le vaavaaiga a leoleo e ala i le Tulafono i le falepuipui i Tanumalala. Teine lea sa molia i moliaga e pei ona silafia, ia ma faapea ona fai ai le tolaulauga o molimau i moliaga e faasaga ia ia i le tausaga ua tea. Ia, o lo o fuafua e fai lauga faaiu a loia i le aso 20 o Fepuari, tausaga lenei. Ia peitai ane o le taeao o le aso Gafua nei, i le va i le 6 ma le 7, i le 7 i le taeao, sa logo mai ai au e le aufaigaluega i Tanumalala ua maliu ia le tamaitai lea, lea e silafia e tatou o le tamaitai tusitala. Sa ave i le falemai i Faleolo, ia ma faamaonia ai ua maliu. Ia mo le silafia o lea ua faaauau suesuega ma ua poloaiga foi le taotoga faapitoa. Ae mo le silafia o le teine lea e taofia i le vaega o lo o i ai tamaitai. Ma e talu lava ona taofia le teine lea i le 2024, e na o ia lava lona potu ona o nisi o vaega mo le saogalemu o ia, ia ma nisi e taofia faatasi. O lona uiga e na o ia i lona potu. O le vaega o le falepuipui sa i ai o le vaega na o tamaitai. Ma o lo o i ai nisi taofia e ova atu ma le toalima e soopotu lava. Faatino le suesuega i le taimi lenei e le o maua i le suesuega i le taimi e i ai se vaega o se solitulafono na mafua ai le maliu. O lo o faaauau le suesuega, ia lea ua poloaiga le taotoga faapitoa. Ia, o le tino maliu ia o lo o i lalo lava o le vaavaaiga a leoleo i le taimi lenei e ala i le Tulafono. Ae na ua silafia ia, o le teine lea sa molia i le moliaga e pei ona i ai ia le hearing po o le hearing o lana mataupu i le tausaga ua tea, o lea e faatalitali le faiga o le faaiuga. Ia lea ua mautinoa ua maliu, e leai se vaega e le i oo i ai le suesuega. Taimi lava na logo mai ai, ave i le falemai. O lo o i ai foi le fomai faapitoa sa teniga ia ma nurse i le falemai, faamaonia mai ua mai, sauni le pepa e ave i le pule o le maliu i le faamasino, ia ma aumai le poloaiga e taofia le tino maliu se i fai lona taotoga faapitoa. A maea le taotoga faapitoa, ia ona maua foi lea o nisi faamatalaga ma nisi mau e mafai ona faamaonia atili ai ia le mafuaaga o le maliu. Ia, ua uma foi ona logo e le Matagaluega le aiga. Ia, alofagia foi e le Atua ia maua le filemu o le aiga o le Kusikala. Ia, o lo o faatino foi le galuega a leoleo. Ia, o se update nai maliu ia. Ia, ua vaai foi i lenei vaitau ua fai si louloua o le tala o le tau. Ia, e avatu foi se lapataiga i le au fagota i lenei vaitau, ina ia tilotilo lelei i le tala o le tau ae le i agai e fagota aua foi ia galuega masani a nisi o tatou aiga aua le fofoga taumafa. Ia, ae o se update lena mo le silafia e le tatou atunuu, ia aemaise foi le au tusikala. Ia, ae e le itiiti le agaga faafetai i le lagolago a le atunuu, e le gata i vaega o fualaau faasaina, ia a o le tausia foi o so o se Tulafono o lo o taumafai le Matagaluega e faamalosia. O lo o matala pea le avanoa o le Matagaluega i so o se faamatalaga, ese mai fualaau faasaina, so o se solitulafono e te iloa e saogalemu ai le tatou atunuu pe a e lipotia mai. Ia faafetai foi i le au tusikala i lenei taeao. Ia ma le faaaloalo lava, faafetai. Fia ni tatou taofia o lo o exempt ai aofaiga atoa o le au taofia i talu le taimi lenei talu mai na faatino ia osofaiga a le Matagaluega faamolemole. Taimi nei e 184 ia taofia. Taimi nei ia na matua gafatia e le tatou falepuipui ia 184 ia e e i ai potu e le i faaaogaina sa liliu e faaaoga e le aufaigaluega. O la foi e ua uma ona fai le fetuunaiga, o la ua 3 ia potu ua faaaoga e taofia, a o la e lava ma totoe i le taimi lenei. A faapea e faatuputupulaia le numera i le isi 2, 3 masina i le lumanai, ia ona i ai lea o se fetuunaiga a matou agai i nisi o moliaga mama o lo o taofia. A o le taimi nei, mai le numera lea ua tau atu, o lo o gafataulimaina e le falepuipui i lona tele, o lona tausiga, o lona vaaiga, aemaise foi le saogalemu. A faaauau galuega i le isi 2 masina ae tapo le numera lea, ia ona i ai lea o nai option e tilotilo ai matou. O le vaai i moliaga ia ua fai si umi o uta ae e le ogaoga tele, ia ae fai se talosaga e toe concern ai matou e tala i tua e fai nisi aiaiga talafeagai. Ia ae tatou te le iloa i ai i le mea lea i luma o le call, ia pe i ai nisi te i ua tala i tua. A mai le aso lenei, o le aofaiga o taofia lea i uta. Ae a le tulaga o le aufaigaluega? Ia, o le taimi nei lea ua galue faatasi atu ma nisi o leoleo e avatu i inei, ua i ai le tiute e faaopoopo atu i inei i le afiafi ina ia mautinoa o le po le saogalemu, a o le aofai foi o le aufaigaluega ia a le falepuipui, ia o la e lava a latou i le po ma le ao. Pau le mea lea ua fai o le faaopoopo atu i inei. Toalima lea ua faaopoopo ai i aso uma i uta. 180+ lea o fualaau faasaina lava ia taofia i. Leai, o le total atoa lea po o le aofai lea o moliaga eseese o le uta, isi sa taofia mai Poloaiga Faamasinoga i tausaga ua tea. E le o i ai se taimi faapitoa e faapea e tatau ona lua vaiaso talu maliu fai loa. E le o i ai se... O le taimi nei, ia, o la ua i lalo o le Tulafono, o le pule o le maliu o le Faamasino. Na te order ina mai le taotoga e fai. Ia, ona aumai loa lea e leoleo ma le Ofisa o le Loia Sili e fetuunai ia fomai faapitoa lea e aumai mai fafo. Na la ua faasolo foi ia taualumaga na. Taimi nei o le fiki lava lea e masani ona faaaoga mai. Ia o le pathologies le masani ona sau o le fiki, ia sa faia fetuunaiga ona ua fai si umi o sau. Ia na alu alu lava ia ua manao e galue i inei ia tatou. Lea la sa fai le talosaga a matou, ave ai lea i le paketi sa matou agree ai, 200,000 na pasia mai e le Ofisa o Tupe. Toe lava la le faatalatalanoaga ia masani loa ia pepa faaiu. Ia ae tau sui loa i ina le talanoa a le pathologist pe ua faapea e i ai se isi ofa mai se isi atunuu ua tele atu, ae pe mafai ona toe tutu i luga. Ia lea la o le taimi nei lea ua i ai le tatou loia sili fou, la foi ua faasoa i ai, ia pe sili le fesoasoani mai nisi e iloa ina ia faasafua atu le tatou avanoa lea i isi atunuu. Atonu e ia ae e pau lea o le vaegatupe sa matou avea e tusa ai ma matou tala muamua. Ia ae taunuu mai fai matou tala faaiu ma ae sau loa ma le mea lena, ia e le o i ai la se faaiuga vave a matou e toe talosaga se increase e pei ona manao ai ia. A o lea o le a taumafai e outsource atu i isi atunuu la e i ai nisi e i ai agavaa ia. Ia o lea e decide pe fea o Fiti ma Niu Sila ma Ausetalia, ae o le Fiti lava lea sa faaaoga mai ova i le 2 i le 3 tausaga talu ai. Lau Afioga i le tulaga lea ua i ai nisi o leoleo silia lea sa faailoa e le Afioga i le Palemia lau Afioga, pe mafai ona e saunoa po o fea ua oo i ai le suesuega a le Matagaluega. Ia, faafetai. Ia mo silafia, toalua leoleo lea sa faamalolo lava ia i le tulaga o le liki ai o faamaumauga a leoleo a o faatino a latou osofaiga. Ia na ua silafia ia o susuga ia Naivani nisi leoleo e umiaina le tulaga tofi o le inspector po o le leoleo asiasi. Ia ma le isi alii leoleo taailua o Luani Toalepai e umiaina le tulaga tofi o le taailua. O i laua uma ia lea ua faamalolo le tumau ina ia aua ne i i ai se aafiaga o le faiga o le suesuega a lea e faigaluega pea, ina ia faamalolo ae faatino le suesuega. Ia, e le i mautu mai le suesuega i le taimi nei, ae a mautu le suesuega, ia o le a logo atu foi outou. E suesue la e aafia i soligatulafono, o lona uiga e molia faatulafono. Ae a faapea e le ausia le maualuga o le aafiaga i soligatulafono ae aafia i Tulafono Faatonutonu a Leoleo i lalo o le latou Regulation ma le Police Service Act, ia ona molia lea internal le breach of duty po o administration charges i le moliaga faaleoleo. Ia o le taimi nei, ia, e le mafai ona maua se update i ai po o le a le tulaga i ai, po ua lava mau e faasaga i se isi. Ae o le suesuega la e fai ia matua faatino i lona faamaoni e tatau ona i ai. O le vaega foi lea suesuega ia o le vaega faapitoa e faia ia suesuega faasaga i le aufaigaluega. O lo o i ai foi le vaega le e play a le vaega o le Ombudsman i suesuega uma ia i lalo o le vaega lea. A o le agaga ia faatino ma le faamaoni ina ia ave foi se feau i le Matagaluega ina ia faamaoni i le faatino o latou tiute. Ia o le taimi nei e le i mafai ona maua se outcome po o se iuga o suesuega ia e lua. Ae atonu e le o toe mamao ia ona update lea o le mamalu o le atunuu. O outou ulufaiga ia lea sa faatino i le 8 lea mai le aso 12 Ianuari i le aso 27, na maua uma lava ni tulaga i fualaau faasaina i suesuega ia, aua e mafua le fesili ona o lea e i ai ia nisi foi o lipoti e faapea e i ai ia nisi o osofaiga e le i maua ai ni fualaau faasaina. O lea foi e i ai lipoti ua sese tagata ua molia mai. O le a se finagalo o Ia, mo le silafia e le i oo mai se tagi ia se isi e faasaga sese atu se fale. Pau mo le silafia o faiga uma e alu, e maua uma ai lava mea e mafai ona molia ai tagata i le pilioka lea. E i ai nai faaseaga oo mai o aiga pei ua misi a latou meatotino. Ia, e i ai taimi e feteenai ai latou meatotino e aumai, ia ma mea sa seize mai e leoleo i latou faamaumauga, o ata sa pue mea faapena. Ae leai ma se isi ua oo mai ua faasea mea ua sese se osofaiga i lona fale, pe ua aumai foi ia a o lea ua toe release mea faapena. Taimi nei, ia, a i ai se isi e toe release, e i ai le mafuaaga talafeagai i lalo o le Tulafono. Faataitaiga i tama na na vevesi mai mai Savaii, o tama na na pue na vilo e latou le galuega a leoleo e faasa, la e faatino le galuega. Faatonu faalua lava la e faaauau, lona uiga ua e faalavelave i le galuega a leoleo. E i ai le power of arrest e mafai ona aumai charge. Ia ae fai le faaiuga warn tama ia mo le lumanai, a fai atu e aua toe faalavelave i le galuega a leoleo, aua toe faalavelave. Aua e le iloa e matou po o fea le ave ai video ia la e faatino le galuega. Ae leai ma se isi ua sau faaulu se tagi a mea ua sese vagai se mea ua agai ai po o le ofisa o sulufaiga, a o i ai e leoleo. Ae a oo mai foi, e alu lava le auala e tatau ona fai ai. O lea e i ai le ofisa e faaulu i ai. E le o taofia pe e ignore e matou tagata ia. A omai o lau aiatatau. E aoga foi pe a omai, a fai le suesuega ae sao, e maua ai se lesona lelei mo le matou Matagaluega. O le faatonuga lea e fai i le aufaigaluega e faatino ala i le Tulafono. E le i i ai lava ni faatinoga faamiliteli atu soona fai tagata o le atunuu. Faigofie lava. A le o atu lava, a sau i fafo, ia o matou o leoleo, faaali le ID. O le fale lea o lea matou te omai ai. O le fale lea o Sione, o lea e omai ma le tusi lea. A faapea la e voluntary mai e omai i totonu, e faigofie lava. Ae a faapea e matou te o atu e sao le fale, ae refuse le tagata, ia o la e fai mai le Tulafono e use force if necessary. O lona uiga e tele lava le malosiaga. A o le agaga, aua ne i feteenai matou ma aiga ia. Tele o nai aiga matou te o atu faamalamalama, afifio mai e fai le tou galuega. E faatino le galuega a leoleo. Ae ua fai si tele o mea ia ua alu, o lea e i ai ma nai mea ia e tutupu mai, e le o taofia e matou e faasino sao lava le ofisa e agai i ai. A suesue atu e i ai se gaoioiga a se leoleo ua tau ova laitiiti ma le faatinoina, ia e le tatau lava ona tuuaunoa e matou, e tatau lava ona faatino le... Ia la foi e iloa e aiga ia na osofaia, e le o taofia latou. Pe a i ai se mea e gase ai le faatinoina o galuega. A o le matou ia faatonuga ma aiaiga ma le Tulafono, e le fou se suesuega ia matou, ua uma ona taatia taiala o le Tulafono e ui ai. E i ai foi le faaeteetega ia matou, e le soona i ai se aggressive i le faiga o matou galuega. Ae a oo lava le maualuga ua tau ai ona mea ilisi level, e le nofonofo foi matou. O le mea foi lena a matou tuai e te uma atu lavea ai la. So o galuega ia e le ni galuega e fia o fai, e le se galuega faigofie. Ma e i ai le talitonuga e mafai ona o le toe foi mai. Ae e tilotilo lava i le saogalemu o mea uma. Ae faatino lava ona o le agaga, ia saogalemu le tatou atunuu ma ia mautinoa Ua matua leai lava ni mea faapea i totonu o le atunuu lenei. Faamolemole lau Afioga, ou fia fesili atu, o lea ou te vaai atu i le ata o le falepuipui i Tanumalala, po o le potu lea Eva, lea sa i ai le teine lea ua maliu. Sao lelei. Tulafono ina mafai ona tuuina ai e le Matagaluega ia te i latou nei. O galuega ia a leoleo o lo o i ai ia Tulafono e faatautaiga ai galuega a leoleo. Masalo a silasila i le Tulafono lea o lo o patino lava i le Matagaluega, Tulafono o le Polisini Act, ia e 5 lava matafaioi lapopoa na i ai, ia tulaga o gaoioiga o lo o faatino e galuega a leoleo. Ia, o le aotelega o na gaoioiga, ia o le puipuiga, o le tulaga tau puipuiga. Ia, o le tulaga foi lena e faasalalauga lea na tuuina atu i le atunuu. Ia, o le puipuiga lautele lava o le malu o le atunuu, le agaga lena ma le purpose o galuega a leoleo, lea na tuuina atu ai i luga le ata i latou ia tau ia. Ia, o le e ogatasi la ma le prevention, le prevention program lea e alu i le Matagaluega, e pei ona taua e le Afioga i le President. Ia, o le matou campaign lena lea, ia, o lea e ogatasi lava ma tiute a leoleo ma latou fale. Ma le faaaloalo. A alu atu nei ia latou ia o aumai latou ata, ae uma ifo ia le taualumaga o le faamasinoga e le faamaonia. Lea se silasila i ai la outou Matagaluega foi i le tulaga. O le taimi nei, o le focus o matou o le prevention ma le faamoemoe foi lele e faasalalau ina ia tuuina mai, ia agai mai le atunuu, aumai le information. O lo o tatalo i le atunuu, faaaoga le faasalalauga lea, e agai mai e aumai information. E faaauau ai le matou galuega, o le faaaogaina lena. E le faatoa faia lea. Sa faatino muamua, masalo po o le 10 tausaga talu ai. Ia, sa faapena foi lona faatinoina. So o lona uiga, o le a i ai le case law e mafua ai ona matou faia le faataitaiga lenei, a o le case law a le Court of Appeal. O lona uiga, faamoemoe lena, agai mai le atunuu e aumai information, se i faatino ai faaauau galuega a le Matagaluega o lenei taimi. Tali atu lea ma le faaaloalo. E le i maua le aofai, na o le aofai o le tupe lea i i lea la tau atu, ia ma le aofai o i latou na molia mai talu ona fai ia osofaiga ia a leoleo. Ua 92 i latou ia tama ua molia, 22 ia tamaitai, a ua 25 ia osofaiga. Talu ona fai le campaign lea mai ia Tesema. Ae na o le tupe lea i i lea e i ai lona aofai. Atonu o se isi tatou release o le a toutou mai mo le silafia e tatou. O le seleni lea o le tupe lena foi lea Amerika, Niu Sila, o lea e i ai le aofaiga e $490. O le tino i tupe lea o lo o silasila mai i luga i le laulau, 8,015. Tupe na lea, a o le atoaga la a tuufaatasi i se taimi tatou feiloai i le lumanai, maua atu lea o le atoaga faamolemole. Toe tuliloa atu lava ia maliu. Na maliu ia le isi mafalii i Falepuipui, la e silafia uma e latalata agai i o. Talitonu po o le ala lena na ala ai ona ave i Faleolo i le maota gasegase i o. O le a le mea na ala ai ona ave i o? E le i maliu po o la e ave. O le a le mea na ala ai ona ave i Faleolo ina ia faamautinoa ua maliu moi pe po o le mea. O le a tonu lava mafuaaga na ala ai ona ave i Faleolo pe afai o lea na e saunoa na logo mai oe ua maliu mai uta i Tanumalala. Ae o lea o lo o faamauina foi lau saunoaga i le tatou feiloaiga talu ai i le saogalemu lea na fesili ai lau Afioga pe o saogalemu ia potu e tuu ai taofia, ma e tautino mai ioe e saogalemu alii ma tamaitai, a lea ua tupu faaletonu ia. Le isi malolo fesili, o i ai ni mea po e ata e faigofie ai ona iloa ma fai a outou faaiuga i ituaiga faaletonu faapea e tupu mai i taofia, o le ata i fafo po o totonu po o le auala o equip ai le falepuipui? Ia, faafetai mo le silafia e na logo mai e le tiute sa tiute i lea taeao, ia faapea mai ua ave sia i le falemai, ua ia, e faigata ona teuteu atu le suesuega se i maea lelei. Ae mo le silafia, o le maliu, o matou leoleo, faatoa matou gagana ai lava ina ua confirm mai e le expert, o le doctor. So, le taimi lava le tiute ia, na latou o atu ua vaai i le mea ua tupu, e leai ma se isi mea e mafaufau a le aufaigaluega o le falemai lava. O le falemai lea e o ai le falepuipui i so o se ituaiga mai lava, e le tasi se taimi ua oso ai se mai i se isi falepuipui. O Faleolo lava le falemai lata mai. Faleolo, ia ona fai lea o Faleolo le ambulance e transfer ai i Motootua pe a faapea o se mai tigaina. Ae o le gaioiga lea sa fai e le tiute i le maliu lea, na o atu loa vaai i le faaletonu ua moomia le fesoasoani, ave i o i Faleolo. O Faleolo lea na sau ai loa le tala lea, ua confirm ua maliu sia. E le mafai ona confirm e le aufaigaluega, e le mafai ona confirm e matou, ona o le matou ia galuega, e na o le fomai ua i ai le tomai faapitoa na te... Ia e mafai lava ona tatou o atu tatou i tatou ia olaga masani ia, o lea ua maliu lea. Ae o le faiga ia o le galuega a leoleo. A o le mafuaaga na e ave ai i o i Faleolo, o le falemai muamua la e agai i ai le falepuipui. Le po, le a, o le mea tau saogalemu, o sia, na avatu lava e tutoatasi lava lana potu. O la e i ai isi keni e taofia lea i autafa, e i ai camera o le falepuipui. E leai se camera e alu sao i totonu o le potu. E leai foi se faiga o se tiute faapea e o uma i totonu o le falepuipui, tou te tutu faapea, e te tilotilo i ai, 24 itula, e leai se matou tiute faapena. A fai le matou tiute, ia e tiute oe i i, savali i luma o le potu, asi atu faapea, alu faapea. E leai ma se matou faiga foi lea mea, tasi le itula, lua itula, tolu itula, pe fa, e leai se matou tiute faapena. Mea la tau saogalemu, e isolate lava le falepuipui o tamaitai. E isolate, e leai, la i ai camera la e le mafai ona alu atu lava se camera alu view se mea i totonu o lea e faaaoga pe taoto ai. La e i ai isi keni e taofia la i o, la e i ai keni lea na tiute e 24 itula. Ia, a maea foi le taotoga faapitoa, ia ou te iloa o le a maua ai se isi faamatalaga e fesoasoani ai. A o le mea na tupu ina ua o atu le tiute i le taeao lea, o atu vaai o moomia le fesoasoani e ave i le falemai. I le aufaigaluega i le taimi lena, mea masani, e leai lava ma se isi mea se i a se i a, o le falemai lava le tali. Na ala ona ave i o. A taunuu loa i le falemai, ia ona molimau ai lea o tagata ia na taunuu i ai, nurse ma le fomai sa tiute i Faleolo. Ia faasolo mai ina se i avatu loa leoleo, ia ma aumai loa i Motootua. Na ave la sia ua maliu pe le i maliu? Confirm mai Faleolo ua maliu. Ae na ave mai i le taimi lea na aumai ai Tanumalala, ua maliu pe le i maliu? Ia, e faigata pe ona ta fai atu, a maea le, aua a fai le inquest po o le a lava, ia o le a o atu uma le aualii ia sa tiute e fai le latou evidence. Ia ou fai atu ou te le i tiute i le aso lea. A lea e o atu le tiute, ua i ai le mea ua tupu. Ua moomia, o le option muamua o le falemai. Ia, la foi la ua maua e le falemai le mafuaaga i nisi na tiute ai, atonu e maua ai foi nisi tou faamatalaga. Faafetai toe tilotilo atu le fesili lea. I uta i le falepuipui lava ia, e i ai ni outou leoleo po o tagata faigaluega e faatinoa le fesoasoani muamua e ono maua ai le tala sao mai le taeao lea na maua ai ia le tamaitai taofia a o le i avatua i o i Faleolo. E i ai. Ua uma uma lava, toeitiiti lava soo uma le first aid a leoleo i uta. mo le apalaiga o le CPR ma mea faapena. Sa apalai la le taeao lea? Ia, ke iloa e mafai ona tali atu pe a toe se i fesili pea i le suesuega. Ae e le faapea e musu e tau le suesuega, a o le taimi nei o lea faatoa 3 aso o le suesuega. E tatau ona tuu pea le suesuega se i alu, at least o lea ua tau avatu se tala mai ia au lea e uiga i le mea ua tupu. Atonu te i ua oo atu i le Aso Faraile, ia ua mafai ona maua mai se faamatalaga a le au suesue pe na apalai e le tiute lea sa tiute i Tanumalala i se tulaga faapea. Lau Afioga, o le mea lea ou te fia manino ai au, ona ina ua maua le tala i le maliu o sui, o le faamatalaga lea na avatu i nei i le Ofisa, e maua atu sia e le potu, ua maliu. A o lea la ua e saunoa mai nei i le tatou feiloaiga, o le faamaoniga na ave ai i le lea na faatoa faamaonia ai ua maliu. Pei o le ala lena o le fesili, pe na aumai mai o i Tanumalala o la e maua sona ola, ae na faatoa maliu i i. Po o le mea na maliu i o, ae aumai i Faleolo e faamaonia ai le maliu. O faamatalaga ia tuuina mai o le falepuipui, ia o faamatalaga e le mafai ona faamaonia. Ia, e pau le tulaga e faamaonia ai maliu i le taimi lenei, o le atu i le atunuu o le faamaoniaga a le fomai. Ia, a faamatalaga uma o mea tulai falepuipui, ia, e le i mafai ona faamaonia i le taimi lenei ona o lea e puipui e le i faatinoa le ona inquest. Ia, ona faatoa faamaonia ai la ia lea o le faamatalaga ia. A o le faamaoniaga ai o le maliu, ia faatoa faamaonia mai e Faleolo i le taimi na tiaki ai le fomai, pei o tulaga masani i suesuega a leoleo. Ia, o lena la faatoa faamaonia mai ai i Faleolo, ia ua maliu ia sia ina ua taunuu i o, ma siaki e le fomai. Ia, a o faamatalaga ia e tuuina atu i le i tua, aemaise o le faamatalaga maua mai i falepuipui, faamatalaga e le i faamaoniaina. Ma e musu foi e tuuina atu i le atunuu, ia ina i feteenai ai foi ia tulaga o le mea tulai mai, ae le i iloiloga i totonu o le faamasinoga o maliu. Ma le faaaloalo. Tulaga lea ua aliae mai i totonu o le taulaga, e i ai foi nisi o lipoti faasea le atunuu ia i latou ia e aafia le mafaufau. I le tulaga lea, ua i ai se tulaga o silasila i ai le Matagaluega e fesoasoani aua a le tuuatua ai se tupe, ua i ai tulaga le fetaui ua faatino e i latou ia, faamolemole la se Lei mo le silafia e le uma faaopoopo atu ia le au sauni. O lo o i ai lava le mental health i uta e matou te avea i ai. O la foi ua toe extend le latou facility e mafai ona latou hold ina ai ia tagata ia. A faapea la te i ua violent tele pe ua lamatia ai le soifua ma le ola o tagata lautele, e mafai lava ona valaau mai ia matou e mafai ona matou toe aveese mai ma ave i uta. A faapea foi e le faalogologo mai le atunuu, ia o le vave valaau mai lava. O lea foi ua logo foi leoleo faasoloatoa ia tiute i tai, ina ia aua ne i afaina se isi lautele, ia pe toe afaina atu foi e o lo o aafia le mafaufau. A o le tele lava o isi taimi ia, e lipoti mai le falemai o le mafaufau, e le o faamaoni le faiga o latou fualaau. E i ai foi isi e moomia le matou fesoasoani e avatu i uta, ina ia toe faaauau latou tui e pei ona moomia. O si faaopoopo atu i le saunoaga a le Afioga i le Komesina, o le talosaga tuualalo a le Matagaluega, o i latou ia sa toalaiki, a ua vaaia le tulaga foi lele ua faapupuina ona o le mafuaaga lenei, o le tupe lea e ave i ai e le mamalu o le atunuu. O le tatalo, e le mafai foi ona taofia pe a faapea o lea e filifili i latou ia e agai mai ona o le seleni lea e tutua i ai i le agaga alofa. Peitai, malilie le tatou nuu e tatalo atu le Matagaluega, aua ne i faia lena tulaga. O lo o i ai le falemai o lea matou te galulue e pei ona saunoa le Komesina, ae ua encourage i latou e faaauau le faatagavalea ma le valea faaopoopo ona o le tulaga lea o lea e alofagia i tupe ma seleni e tuuina atu. Tatalo i le atunuu, aua, aua le faia, aua le ave ai le tupe, aua o lena la avea ma mea e faaauau ai pea. E tutusa lelei lava le mea lea, mea sa faigaluega ai foi i le United Nations, e le encourage ina ia le fai o mea ia, ona o le mafuaaga lena. E lima vale nei, ae 20 le vaiaso fou ona o le tupe lea e ave i ai ma le agaga faaaloalo. Ia, o la ua sa fai le suesuega le sa le responsible officer i le vaaiga o le mai le ua manino ai le faatamala. O le taimi nei ua fai le faaiuga ua aveese ma le vaega lea. Ona o le, e i ai mea sa tatau ona faia, sa le tatau ai ona oo mai le tulaga lea na oo ai. O lona uiga sa i ai lona negligence of duty, faatinoga o ia tiute, ae faafetai lea sa maua le fesoasoani ma toe mafai ona toe faaaoga le mailelei ua malosi. E leai se intention faasolitulafono. Leai, o le faatamala lava, faiga o galuega. O fea ua oo i ai tatou polokalame o maile foi lea stray dog? Lea ua toe vaavaai atu ua tele mai ia nai complain. Tele lava le maile foi lea taaloa i le taulaga ma aafia ai foi le tatou saogalemu o tagata tafafao. Ia mo le silafia o lea lava e faatino i lalo o leoleo le vaega lena. O lo o fai lava latou mailei e tuutuu solo i le taulaga ma vaega ia, ia ma ave foi i uta e faalalo e pei ona masani ai. Ia ae tatalo foi i le atunuu, o le tele lava o maile na, o maile a le atunuu ta tiai i le level o le po i isi vaega o le taulaga. Ae a o faafofoga mai foi, ia, e sili ai le avatu sao o le mea la e i le matou ofisa pe a agai loa i le mai ta tiai i tai Mulinuu ma isi vaega lea e leai ni fale o i ai. Pe na i ai ni aiga o Sia, ae po o ni uo foi, na asiasi atu i ai i se taimi, a o le a le taimi lata mai na asia ai e ia tagata po o tauaiga po o ni uo foi ia le tamaitai ua maliu. Faafetai. Ia, ou te iloa ou te sau i i ou te act i se mea o faaiuga o Novema i le amataga o Tesema. Feoloolo lava aiga o Sia, o lana fanau, na asiasia i le tausaga ma masina ua mavae. E le misi foi i vaiaso pe tailua vaiaso ma asiasi le vaega o le US Embassy. E la e i ai lava faamaumauga, o la foi e iloa e la foi e faalogo mai. E i ai lava le visit a le US Embassy ona o le sitiseni Amerika. Sa i ai foi ia aiga, close relatives, tau aiga sa o atu ma feiloai i uta. Ia, a o se tulaga i le lipoti lea e te saunoa ai i le fomai sa faapitoa na sau i le aso o le faamasinoga, e le i oo mai la se lipoti o se mea faapea e tatau ona tilotilo totoa ai le matou po o le falepuipui o le tulaga lea lea ua i ai ia Sia. Ia mo le silafia foi, o le falepuipui, o lona numera tasi ai ona tiute fai, ia saogalemu le falepuipui mai le sola mai fafo o se isi. O le tiute o le falepuipui, o le fafagaina o tagata i lalo o le vaavaaiga o le Tulafono. A mamai, ave i le falemai. E matuai tele faamaumauga la foi silafia e le loia sa tulai ma Sia, na ave isi ia i le falemai, na ave i le mental request uma. E leai ma se request e le i faatinoa. Ia, o tagata uma lava la i uta e le gaosia e ova i le toeitiiti lava 20 tamaitai uta. E leai foi lava se isi uta e faapitoa lava se isi aiaiga e ese ai ma le saogalemu lona faiga. O lea foi e te faafofoga mai o atu foi lava le vaega o le US Embassy i uta le latou team, ia o lena foi latou te molimauina le tulaga na i ai Sia. Ia o se tali lea ma le faaaloalo. Lau Afioga na fesili mulimuli atu faamolemole. Ua oo mai se faasea i lau Afioga e tusa ai o le mataupu o se faapea o se tamaitiiti lea na pasi sue e leoleo le mataupu. A o lo o taua ai leoleo, o lo o masalomia ai o leoleo na faaoli mai ai. Ia, mo le silafia na oo mai. Ia, la foi ua faatino ai le suesuega a le vaega faapitoa o lo o latou suesuea ia faasea e faasaga i leoleo. Ia, atonu i se taimi ia ona maua lea o lona taunuuga. Ae o le a lava le faasea e sau e o lo o i ai lava le process e tatau ona ui ai. Ma e leai foi se agaga mea e ufiufi se mataupu e oo mai. Ia, ae ou te iloa ia avea lenei vaega e faauma ai le tatou faatalatalanoaga, fai ai au ma sui o le Matagaluega a le Afioga i le Minisita, po o le Afioga i le Palemia, le Sui Minisita o le Matagaluega o le Pulega, ia ma le Matagaluega atoa e momoli atu ai le faafetai tele i le mamalu ma le paia o le atunuu. Faafetai tele le tatalo, faafetai foi i alii ma faipule o nuu taitasi le lagolago i le galuega a leoleo. ia aemaise foi le tatalo a le aufaigaluega i le faatinoina o le valaaulia i lea aso ma lea aso. O le fautuaga tatou galulue faatasi, e le gata i fualaau faasaina, ia a o so o se solitulafono e silafia e le atunuu, ia e malupuipuia ai si o tatou atunuu. I le tulaga o le tala o le tau, ia o le fautuaga foi lena, ina ia silasila lelei ae le i agai i tai e faatino se faiva, ia ne i toe tulai mai le mea lea ua tulai mai pei ona i ai le mataupu pei ona fofola atu. Ia manuia tele foi ia folauga o lenei tausaga, ia aemaise foi ia tiute ma feagai ma outou susuga i le media. Ia manuia foi le tou valaauina, faafetai. Manuia lenei aso.